Guys, wow! Muri ino video ngiye kukwereka ingene ushobora kwikoreshereza internet kandi telefone yawe yibereye muri mode avion. Ivyo biragufasha iki? Hari igihe uba wibereye nk'ahantu, ugasanga uriko urakora nk'ibintu vyo ku mamega, abantu bakaguma bagutelefona ku ma appel asanzwe. Ngenda kuhe code y'ibanga igufasha gufata telefone yawe ukayishira muri mode avion, hanyuma ugaca ubandanya wikoreshereza internet, ugakoresha WhatsApp na Facebook n'izindi mbuga zose nkoranyambaga zikoresha amamega, kandi telefone yawe iri muri mode avion. Hanyuma ivyo kandi biraza kugufasha gukoresha umuriro mukeya wa telefone. Mu gihe telefone yawe ifise umuriro muke, urashobora kuca ubikora kugira ngo umuriro ntubandanye ukora, ziriya zindi mbuga ntizibandanye zikora, kandi bica bigabanya amamega, umuvuduko w'amamega urigabanura, ugaca usigara usanga utumega udukoresha ari dukeya cane. Wari bwabone umuntu akoresha WhatsApp kandi telefone yiwe iri muri mode avion? Let's do this! Nimba ari bushasha ubonye ino video, ndagusaba banze umpe like, hanyuma uyipartage, unayisavinge kuko hari igihe uyikenera. Hanyuma kandi ntiwibagire gukora suivre hejuru kuri page kugira ngo video zose z'ubwenge uzokama uzibonera igihe cose nzozishirako. Uko biraza kugenda rero, murabona telefone yanje ubu nyene tuvugana. Reka nje kuri Facebook murabe nk'akarorero. Ehe, murabona neza yuko telefone yanje kuri Facebook ikora neza ukuri kwamye. Ndibaza murabona iriko irakora neza. Ehe, iriko iragenda neza. Sawa, muze kuraba, ndayishira muri mode avion. Oh, ndayishira muri mode avion nk'uko bisanzwe. Hanyuma muze kuraba, muze kuza nk'uko murabona, ntibikunda, nta kintu na kimwe nshobora gukora bikunde. Okay, kubera iki? Kubera ya code nababwira ntarayibaha. Ugumana nanje rero gushika impera ya video, ntagira akantu kamwe kagucika. Tugende ijambo ku rindi, akajambo ku kandi, akadome ku kandi. Hanyuma ndakwereka iyo code ica wishiriramwo, hanyuma telefone yawe ikibandanya ikoresha internet kandi ata mamega wifitiye. Guys, uko biraza kugenda rero, murabona telefone yacu. Ikintu ca mbere, étape ya mbere, uraza kumanura ngaha urabe ko connection yawe yuguruye. Connection ubanza uyugurure. Hanyuma haje kugura connection yawe, ucuza hano ushire muri mode avion. Birumvikana, ubanza kuyugurura connection ya telefone yawe. Hanyuma umaze kuyugurura telefone, ukaca uyishira muri mode avion. Okay, hanyuma ucuza hano muri ino application ya telefone, iyi application ya phone nyene hamwe dusanzwe tutelefonera abantu. Hanyuma uca wandika ino code ngiye kukwereka. Uza kuza wandika ino code ngiye kukwereka: akanyenyeri dièse, hanyuma akanyenyeri dièse, hama 46 36, hama dièse, hanyuma akanyenyeri, hama dièse, uce wugaza akanyenyeri, uce wugaza akanyenyeri. Uko urabona biza guca vyugurukira ahandi hantu, biza guca vyugurukira ahandi hantu. Hanyuma bimaze kugurukira ahandi, nuko bwa bimaze kugura ahandi hantu, uca ubona utu tuntu tushana kuri phone information. Hanyuma murabona hano hepfo, muze gufyonda hano ndaberetse, nagira umuntu aza gufyonda hano ntamweretse. Muce muza kuri rino jambo ryanditse ko mobile radio power, uca uryugurura kugira ngo tuyihe uburenganzira bwo gukora iri muri mode avion. Aka kantu tukigafyondako, aka ka mobile radio power, murabona hari ibintu biciye biza. Aka niko kerekana ko telefone yacu igiye gukora iri muri mode avion. Guys, murabe neza, urabona telefone yacu iri muri mode avion. Reka nje gukoresha rero nka Facebook, turabe ko vyokunda ko Facebook yuguruka kandi phone iri muri mode avion. Guys, murabona nugure Facebook, murabona nugure Facebook iruguruka neza uko kwamye. Murabona iriko iragenda, vyose biriko biragenda neza. Murabona ngiye kuraba ikintu cyose, kandi murabona ko telefone yibereye muri mode avion. Murabona yuko ndiko ndayikoresha neza. Ehe, nugure n'aka video murabe, muze kuraba, nugure n'aka video turabe ko bikunda. Guys, murabona yuko n'aka video karuguruka neza kandi telefone yacu yibereye muri mode avion. Ibi rero iyo ubikoze, umuriro ugenda ari muke, uravye n'amamega agenda ari make. Yes, ni ibintu biba bimeze neza cyane, biba bisa neza bitagase. Okay, ntibagire rero ku liking ino video, ntibagire kudupartagira igashikira abandi bantu benshi cyane. Kandi niba hariho n'ikindi cigwa nawe wifuza c'ubwenge tugukorera, ntibagire bitwandikira muri commentaire. Thank you, guys. Wow, uno munsi rero ngenda ndabereke amatelefone tubafitiye. Tubafitiye amatelefone y'ubwoko bwose, muze muradushorera. Guys, wow, dufite amatelefone y'ubwoko bwose, cyane cyane mu bwoko bwa Samsung, muze muradushorera. Ndagiye kubereka amatelefone dufise. Tuba dufise amatelefone y'ubwoko bwose. Turafise A06, A06 niyo igwiriye hanini. Tukagira izo mu bwoko bwa Tecno, turafise ama Nokia, ama Tecno, turafise izo bita HMD. HMD nayo urazi ko ari telefone igezweho cyane muri no minsi, za 128 za 256. Tubafitiye izo bita Docomo, ariko by'umwihariko tukabagira na Samsung A06. Rero izi telefone ziri ku cicaro gikuru ca New Life Studio Bugenyuzi. Ni Bugenyuzi nyene, birumvikana, mu ntara yagutse ya Gitega, komine Karusi. Hanyuma aho uherereye hose ntugire ikibazo, uri Bujumbura, uri Ngozi, uri Gitega, ikugeraho mu kanya gatoyi cane. So murashobora kudukontakta kuri ino nimero nyene mubona ngaha hepfo. Hanyuma telefone ikagushikira mu mwanya mutoya cyane. Thank you.